wavuze by'amashure n'ibiki wabitondekanye byose icyo byose sikibazo sivyo jewe kindakwemereye sivyo inzu muhinzu ayicare yemereye sinavuze miliyari nakubwiye miliyoni 5 zindishiye akababaro yaje mu kirere yavuye sivyo agashaka biga ibintu byose sefedire byo mende nyashimbaretse na undi muntu noraba atari wewe mbega umugore wawe hoho ntiyataha mu kararana twari mu byo kungira mu buzima bwanje byose birimo ndibaze ko ikintu sikirimo STV every story matters. Yes. Hino bwaza kuzibesi birize ko meze bon je meze neza mpumega mbe nitiro so rero nisura mpamagaye yambwiye ngo ikintu arashaka ko tugenda juste abakwijyanzu ni haba rero niwe ndindiriye yambwiye ko yamubonye wetu ahantu ariko arakinira juste filme impande yahaba rero acambwira ati juste ndunze ngaha impande y'urugo rwiwe juste nyene ndamuhitane hama tugende mambo uko fresh nako tukiye nyumbani mara moja sabi kwaje sasa mpango kwaje mimi nilikuwa enda kumwangalia ule jamaa nasikia dadake aje ni ari he alikuwa akora filme mwe portage kabiri ngaho portage kabiri yahiye ni ya mbere mugabo biyoreka ariho yindi ngaho nyine ya kabiri ngaho twinjire so ni hatari mbe madamu arakomeye ngo si cyane kubera iki ya kabiri mugani ijya nino ndumva induru nahanye na byose abantu biko barayaga indani yaje kina filme ro misi yose ni byamama ni sawa wetu ni hari bari mu biki bari mu biki bari kwa kina filme mutamagarire wamubona tatugushaka gatoye nta ngorane vraiment minoti 2 turagusavye bene musoke basi ninde babwiye ko none ngo kwanza kubwire none 2 minutes please yagewe Lampard ndakubwira ikintu kimwe Jesse shaka gukora ikiganiro ndi muri shooting sivyo ndafise akazi kenshi mimi sivyo uretse ko ndaboba ndafise twabonye ko sivyo ndi muri tournage kandi urabona tuko turakorera sini wacu na hantu n'inzu baba bamwe abantu rero tugize amavurugu hano Jesse ndabikunda ndavuruga mazanye nagenda kurabe tuganire biga bibazo bive mu nzira ibibazo nka bijya bitike mu Rwanda tuba twicaye ntibikemurwa manya wose vurugu nime wanje urayifise bari ku telefone mugera neza wewe imisi yose wewe uri mato oya please tuvugane cyaba n'abagabo bana reka tuvugane ibintu bive mu nzira please okay rero reka ndababwire bahera heze hamaje tuvuganire hanze niko ndiraba jonyene nk'umuntu w'umugabo tutuguma turi mu mihari sivyo kushikagiye ndakurondere tuyage kwiga ibintu byabaye icambe na mbere nyine gusaba ikigongo sivyo ibintu bisi byabaye hanyuma tuyicare tuvugane basi wifuziki basi nka wewe basi mucamake basi kubera mushike wawe basagira amahoro Lampard jeke no kubwira Jesse shaka gushwana kwanza nawe sivyo la fois passée là nako twiyandagaje mu barabara turenda ndakora ni muhara wawe wanje ushwana nimureke ibintu nk'ibyo ni muhara wawe gusa ngo kamere cyo ategeza ko mara kaminuza ishure ninge ntangwa karimara yaremo mu 12 aheze mu 13 hama aheze yongere aheze iki university aho sizomurihira uzomonki ya ratio ica kabiri
kuganiriza ibyo ukura bikora tegure dote dote kandi afise umugore none yamuteye inda atari umugore wiwe ivyo byo surumva nta muntu agira mariage kabiri vraiment aramukwa nta bindi wetu sivyo nguko twaje tuyage tuvugane nk'abantu b'abagabo gukundana ni kimwe na mariage n'ikindi urabizi neza ko mu gihugu cy'u Burundi nta mariage zibiri ziba mariage ni imwe sivyo jewe bari kuvugana sivyo wavuze by'amashure n'ibiki wabitondeganye byose icyo byose sikibazo sivyo jewe kindakwemereye sivyo nzumuhinzu ayicaremo sivyo hashikane yajya amezi 9 agende kwibaruka sivyo nguko wewe umva nta kintu na kimwe azobura amadohejeje tukuronkira umwana none umwana nakurunkira umwana akiri umubebe aza bakiri kumwe na mama wiwe indishi yakababaro kugira ngo sinje kikomene amahero zonka wewe aha ni buri aho ndi buri nk'imimere zitanu mu gihe uramutse umwigaramye umva twashaka tumutunga gute biriza ndindiye nemera kumuha inzu nubase mu mahera yanje akabamo nkamukurikirana ibintu yadutwaye ndabizi me umva tugiye mu miliyari ego nta turabakire mugiye tugiye mu miliyari ibintu urumva ko ari gwindi gwego sivyo tuvugane turi mu Burundi tukoresha amarundi sinavuze miliyari nakubwiye miliyoni 5 zindishi yakababaro kugira ngo nkoranye umuryango ndababwira ati mama papa biri gutya kandi wabikoze yagombye kugira kunuko zagwa zitatu oya niduciranira kubera ko nobo ndafise ipapuro bampaye ngende kukuzanira oya iyo impapuro bireke bikomine impapuro reka bireke ega ndafise ntuze convocation yawe habwo nane bagimirika ngana imuzanira ko imuzanira oya nindira jewe amafaranga usaba ndayemera sivyo me gasakabazo sivyo natwe turagiye ivyo byose umenye ko umugore wanje arafise inda sivyo ariko na focus nakubwiye ko je umugore wawe wambwiye ko afise inda y'amezi 2 nanje tugwananye ukwezi kumwe niho tumenyanye ukwezi kumwe nanye ukwezi kwakuye ujya munsi mwende riri kurambwira yuko je namuteye inda cino banaciye haye bandi baci kukiyonda imaze amezi 2 nanje tumenye vuze uko namushikaho baciye handi baci yaramwemeje kandi yamaze kuza kumpa n'igiturire bivuze ko nawe nyene bwiwe avyumva abwe dai ndashimiye kubona kamera kiraka ntazonyihakanira kuko aya image nzakoresha imbere y'ubutungane jewe rero ndaye umugore wa ntayonzi mugabo ciza nico nuko wemeye ko bishikanje aramuteye inda imbere y'amasanamu ivyo biroroshe sivyo tureke kujya hino neza sivyo reka tukore nk'abantu bize cyana kandi abantu bazi ibintu mbega umugore wawe hoho ntiyataha mukararana yarataha none bivuze ngo rero iyo nda natwararana nabigusubiriremo sivyo jewe ndiko ndaharura ayo mezi 2 twa turi mu nanize muhira sivyo numva bitagenda neza sivyo harige nigije ndara muri saro sivyo meme kumva 2 mois c'est quoi yaje mu kirere yavuye sivyo agashaka biga ibintu vyose ça fait dire je mende nyashimbaretse na undi muntu noraba atari wewe okay urazi rero inyuma yo ngaho kwanza umugore wawe ari he ari mu rugo okay none umugore wawe araza kunyagiriza inda ko namuteye inda ko uraho ye kwagirije iyo biravana kubera jewe bimvuruze vyose ari umugore wanje ari ibiki erega wewe nta ruhusha rwo kunyagiriza inda kuko siwe nayiteye ni umugore wanje ni umugore wanje umugore wawe mugabo uwo mugore nayiteye nawe ntaraza kumbwira ko ari nayimuteye kuko umwana amenyana umwana nyina nambe se umwana amenyana nyina okay reka turekane n'ivyo sivyo naramugufatanya kumufatana ni kimwe hari naho usanga nari kingi cyane hagi naragufashe ushanga cyari rimwe cyangwa kabiri mugendanye ariko nari kingira je kuko ndazi umugore waraguruka kandi ndazi we naho kutera hari naho usanga umugwayi ibigwara bitandukanye cyane nari kingi rero genda gupimisha mushika wawe rero
nivyo ndiko ndibaza ahubwo. Okay. Takibazo. Sivyo. Mara nyingi Waswahili wanasema maji yakimwangika yazoleki. Sawa? Acha tufanye mambo mazima, sawa, ila amani iendelee. Sawa, yule ni mke wangu aweza kanishinda. Akinisumbua hata na ataondoka. Sawa? Wanawake ni wengi. Nina pesa nitatafuta mwingine. Sawa, ile matatizo yaishe. Ufanye kazi zako, nifanye kazi zangu. Nani bagiye rero burya muri 5 million ndazikeneye ni buri nka hirya yejo. Icyo si kibazo kinene no bunyene no gwa check ko gana gutora ayo mahera ibibazo bive mu nzira bihere. Urupapuro uransinyira iyo nzu. Uri wemeye kubera ko urumva manzo uri kwanza rampade imyaka 20 n'ingaya nindwi ugira uje mu gasho kuno kangana. Umvise n'ibirego byemeza byose amajambo yose wavuze ona amajambo yose miri yafata na microphone narafashe ndaya kubita neza ndagira montage fresh ndashira ku CD. Iyo CD rero aho mvugira ubu kugenda guhe copy yayo. Ana ngo ndaguhe iyo CD ndayimene zomanza kumpa mbone hamana ijanjagure sino izoja mbere butungana si mbon ndibaza twavuganye ibintu byose birajya ku murongo sivyo ndibaza mu gihe ndakwemereye cheki ya 5 million ndibaza ndaguha cheki nawe umba iyo nani iyo CD so kunyene biri tegura rero umunsi tegura umunsi okay ejo ku mugoroba sawa je ntangora ni imwe tubonane ndakutera ndafi nimero yawe tuhurira hanyene kugira n'abantu bose batwume kugira nabone ko mu manyanga icyambere wambariye uri kurakira filme sivyo wasavye si wawe none ndakuzanira amahera mu kuri tere duhuriye hehe rero ni umara duhurira okay duhuriye kuri Calvados oya hariya ni mbari si ngombwa tubwire ahantu amahera azobagere mu muziko okay zo gutelefona dukore tubikiri banga zo gutelefona nakubareti nsangaha aha ndo kuberera naho nyene budushukaruka mu mwanya rega hagenda hevye imari kuko urazi impamvu mpavye imari hajya mushikanje n'ubundi mukeneye uzokwama wakoze ibishaka byose umva ni ngorane gusa iyo nibanga ryanje turekane n'ivyo ndashimiye kwanza cyane nta ngorane je nahejije ikibanza mu kazi ndagushimiye cyane sivyo wewe urondere umufunguzani ego miri vraiment ndaryoheye kwanza cyane kwiki kibazo kukimfashako ono kubigi bigenze neza vraiment imyaka 30 ni myinshi myaka 30 kujya wicaye gusa tufise ama business menshi dukora ndashimiye cyane Joel ko kintu ndagikora kive mu nzira hanyuma ubuzima bubandanye hanyuma ikintu cyo mugore wanje hamwe ushina cyo avuze kuzo musinyiriza icyo tuzokira ba mu nyuma simva cyo sufa guhubuka urumva 5 million sinzi biki nibiki icyo si kibazo tuzobiyaga kibazo kizoba cyose kiza kukurondera twatango ukeneye gukemura ikibazo sivyo ushuraba ikintu umva kifatika ningoga ukorera ko icyo kintu 5 million zizobaye mbwa maraso yakura he miri ubuzima bwa si twari mu ibyo kungira mu buzima bwanje byose birimo ndibaze ko ikintu sikirimo sivyo vyamahera niviki iyo ni banga kiwanje sivyo wikora akazi kakuzanye ivyamahera nibiki no sivyo ndibaza nuko sibirebire sinakanda gushimiye cyane sawa nta kibazo je ntibindaba ntacu sai ibintu byabo tuzaba iyo bizoherera mbyo bazabaramagara ndabakunda gose ciao ciao STV Every Story Matters.